Tur mainta i tur atardi. Awor nos a pasa pa punto di agenda unu, ku ta dokumentonan ku a drenta Parlamento i tur miembro por tuma nota di e lista di dokumentonan ku a drenta aki na Parlamento. Entre e dokumentonan aki tin tambe kredensialnan di e siguiente personanan, Señor Melvin Victorino Eugenio Sanger, Señor Ghassan Danawi, Señor Sherwin Leonora, Señor Kirby Saturnino Obispo, Señor Yap Lloyd Eduardo Klep, Señor Henry Emilia, Señor Stephen Christopher Andrew Warrow. E areglo di Estado di Kòrsou ta stipulá den artíkulo 47 ku Parlamento ta enkargá ku investigashon di kredensialnan di su miembronan. Awor mi ta nombra un komishon pa investigá e kredensialnan ku a wòrdu konsistí di miembronan Alcalá, Wadé, Señor Presidente. Williams i Rosenthal. Señor Presidente, artíkulo 70, inciso Bo no tin palabra. Artíkulo 70, inciso 1. Ingekomen stukken. Ingekomen stukken, señor Presidente. Artíkulo 70. Roll call. Roll call. Roll call. Señor Presidente, roll call. Roll call. Roll call, señor Presidente. Roll call. Bo ta ilegal bezig. Roll call. Roll call. Roll call, señor Presidente. Señor Presidente, roll call. Señor Presidente, roll call. Bo tin ku bo tin quorum den sala, señor Presidente. Bo tin ku Roll call. Roll call, señor Presidente. Roll call. Bo tambe tin ku sali pa e sala, señor Presidente. Awor aki, mayoria di Parlamento no ta konsiderá lokual ku bo hasiendo awor ilegal. E komishon aki ta bezig ilegal, señor Presidente. Abo no tin palabra, abo no tin palabra. Abo no tin palabra. Abo no tin palabra. Abo no tin palabra.